Mau, noy, mau. Boy, pag tinulak ko, atakin mo. Birahin mo ng maayos. Ako itulod ng maayos po. Boy. Ano man na, boy? Birahin mo ng maayos. Kargada, sige. Bugdot, boy. Kargada, boy. Wow. Wow. Ay, wow. Wow talaga, oh. Kakabilig talaga, oh. Wow. Naungot, boy. Dili na maduot. Matigas na tinapay. Nang gawa na ulo, boy. Naikunas tumutok. Napuok na. Napuok pero kita ulo. Lakos na sa tumuto, boy. Tiwasa sana, boy. Tiwasa. Kaya importante na yagi shot ba?